Ero viral, de nengka uterang pasti ketika saya putar, pasti saya menangis. Kenapa? Karena saya mengingat saya di posisi saya seperti dia. Saya di pesantren, alhamdulillah, itu namita 10 tahun saja. 10 tahun, nakko sempajang i, Pak, luar biasa. Mappote nasijie, hampir semua waktu. Mitani ro video na makkada kappoppo kasi malaika e, maneng kamu ruttungi, tongenni makkada parenta, wedding mutu mutaha dolo. Purapi massempajang kasi nana di laleng. Ko pura massempajang assara, pegero-gero di cede, supaya nana lari massu. Ko lari manenni massu, de gaga monro, runtukanni. Iye de, sementara massempajang, langsung diruntuh. Coba bayangkan, Pak. Luar biasa. Tega bawa iyaro, di Pontianak, di Kalimantan. Imanna, imanna, sempajang sujud terakhir, Pak, sujud terakhir. Padahal kalau dipikir ero, antara sujud terakhir dan salam tidak sampai 1 menit. Sebab saya, kenapa saya tahu, Pak Biskup tahu? Sebab saya juga diberi amanah Imam Rawatib di Masjid Makmur. Maka dekat pokok, Pak. Masa ero malaikat ini taha-taha muasa, perlu makkeda imangnge, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." De melo malangi kesempatan masikri, de melo malangi kesempatan melo doa. Ya, cabut ni. Pasani no di bakter. De no sengi mangi muala. Sappa bang ketungkung ke makmum terlambat tama. Masbuk. Ayo tu, aku dulu maling di sana siji ya. Kok kita tak laba dulu masjid waktu sempajang de nalepa. Ala bawang dia tu. Oleh imangnge muala, Pak Bu. Diulangi sempajangnge. Alena gurutta Pak Doktor Mujahid di Takalar waktu itu, Pak Bu. Luar biasa. Diulangi sempajangnge. Hah? Padahal walaupun makmum yang ada di belakang imam pas tahu kondisi ketika imamnya ada emergensi, makmumnya melanjutkan. Misalnya, de nulle patterui imangnge, apa malippuni, tappa tudang, lanjut idi yang ada di belakang. Nah, alena wita, degaga lanjut mapakkoro, magi pole, tappa naborongi maneng imangnge. Coba bayangkan, magi pajai, lebih massempajang ulangki, magi degaga lo miti imang mappakbawang. Ina pada ku makmungnge, ku makmungnge, mate, meddu, lanjut, idi imangnge. Pura pengalaman ya di masjidku, di Masjid Makmur. Sementara massempajang subuh, Kak. Ternyata masuk pura massempajang subuh, sementara massempajang subuh belum sampai satu rakaat. Tappa engka malleppu di munri. Wasengi nanae, makkada kau nanae, anu apa tu? Pak biasa tu nanae, nasio tu ada sejadanna. Apa nalleppuang? Itu makawai nanae. Apa tassileng aseng, desa diwisseng ya, desa si, aga nabaca aku denre. Sampai selesai, begitu selesai salam, langsung marukka jadi munri. Tappa giling makkada ka magi, makkada meddu di puangnge. Makkada ka jadi tega ni, makkada dipalisu bolana, Ustaz. Maka yang membatalkan sholatnya hanya dua orang, yang mengapitnya sebelah kiri dan sebelah kanan. Utanai jamaahku, jadi munriku, makkada kahe, itu nama lampe bacaku, makkada itu sedding. Pak, jangan sampai gara-gara malampe baca, de nanulle tetto misalnya. Ini selama ya Pak Bukur ka digelli. De nengka malampe bacaku ko massempajang subuh. Biasa Pak Bukur subuh. Asalkan rakaat satu lembar itu. Rakaat pertama satu halaman, rakaat kedua satu halaman. Setiap subuh, kalau maghrib isya satu halaman saya bagi dua. Kalau loro asara, iya mato, iya mato. Paling tenang kali kita. Iya mato, iya mato. Iya tenang kali kita dia mundur. Nama aku baca maksudnya. Kalau maghrib isya saya harus satu halaman saya bagi dua. Kalau subuh khusus subuh satu lembar. Ternyata engka masih matua. Wasalo kana selle, tappa maju koro diolo. Maka alhamdulillah, tacica-cica, ya alhamdulillah, kana selle-selle ka. Ternyata de pale nelo selle ka. Lo kana la kata-kata mutiara. Langsung makkeda, "Hendi, ini nakkeda ustaz. Hendi, maka magi puang. Wedding moka pairo pappangukku ta. Ajjana na malampe." Mewa ka wettero. Makkeda ka puang, magello ko malampe puang. Mega pahala. Tapaga nasero ko matuae. Makkeda ko mappakkoninye uttue. Tenya pahala dilellung. Maka aga pale puang. Makkeda yang penting purai. Maka oh iya, jadi cocok tu. Arbasa setiap moka massempajang subuh, Pak, wisseng onronna, pasti gilinga. Jadi, iyana sebenarnya idi imangnge, ko lo ki massempajang, giling ki miti dolo pasukangnge. Jangan sampai kade nulle tettong, atau jangan sampai ketong peddi matanna, nado sujud ko liwaita, pasti manenna-nenna. Ini subhanallah nabaca, apa di itta Bapak Imam, itta Bapak Imam, de nulle pakoji, de nulle pakoji. Apa kalau masuk ampun mataku. Harus, ini tidak mengerti Pak Imam. Jadi setiap lo ke massempajang, giling di munri. Tabitai, atau terpaksa satu halaman dibagi dua. Sebenarnya satu halaman bagi dua, engka si jamaah maprotes, maka bisa di ustaz, maka pare-are manekku. Malampei maprotes to, maponcoi maprotes to, maka sekali ini play imam, wancari mana mati ya. Di beberapa hari kemudian gilisi kangkai, satu halaman. Beberapa hari kemudian gilisi ka di sebelah kiri kanan onronna. Degaga. Kau sekali-kali lah satu lembar. Ternyata giling di kiri engkai, ada lecce onrongi. Langsung lecce. Lagi dia lacuang. Ternyata beberapa hari kemudian giling si Kak Dimun di sebelah kanan, degaga. Langsung giling lagi ke kiri, ternyata de sigaga. Maka alhamdulillah, sekali-kali dah dipalisu de satu lembar. Ternyata selesai satu lembar. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Ternyata kiri munri. Terlambat tama. Maka kata Allah, mana kasi terlambat kita, mana degaga kaca, cermin ditaruh ke jolo ni mangi. Pasal dia kau iya, diro kita kau dia gaga, tambai. Aduh, ternyata alhamdulillah makkokkoe tako de na kena mencuri. Mage, Bu, mati. Jadi ero jamaah, Bu, biasa waktu ngai. Maka jelas si mandandana, jadi si gellina naik marukka magana. Mage, maka tiba tu. Pak Ustaz kan coba kade, coba bayangkan, luar biasa. Itulah kematian. Dena tenaiki. Massempajang, dena kena sempajang, dena tenaiki makkeda, "Hei, losi tu Ramalang, pura manenni kita waja inretta kallata yehe. Loni macawe ni Ramalang, purani tatanai, nasaba loka tu malaki purani tawaja inre kallata." Maki depa, makkeda malaikae, "Sega memang we kallata?" Maki 29. Hari-hari, ya malaika langsung kucabu. Masa 29? Allahu Akbar, 29 kalla. Pencap. Engka ibu-ibu makkeda, "Ustaz, takko kecedi, maka degaga." Payya lebe, 29 puasa. Padahal biasanya itu kalla, Pak, Bu, biasanya kalla, khususnya di makkunrai, nala tanre arua maksimal 10. Idi makkunrai. Idi urane, nala tanre tellu. Pertama, atajangeng. Yang kedua, mapeddi isinna. Yang ketiga, mapeddi apponna. Masa atajangeng tuttu? 29 atajangeng pare-are ko tu. Masa dia mangkalinga na biasa ki bosa ki sadi mangkalinga na nae. Narenrengan ya aga sana? Sing. Sing. Biasa sadi lo kama kada, na moto na kasi. Tapi dia tadi digali na nae. Pamuciameng. Itu yang tak pada diga, dia moto ki, dia. Pamalele ki. Dia kan bisa kappa konro matinro. Napirona sana made mo puasa ki de. Atajangekka, iga tu mattetu. Coba bayangkan, Bapak. Luar biasa. Makanya ini amatengengnge, Pak, Bu. Aja lalo nengka to malupai. Salah satu cara untuk mengingat mati, alhamdulillah, iya wennie engkaki tudang-tudang marengkalinga pesan-pesan agama ri tujunna amatengengnge. Pak, beda tu, Pak, Bu, biasa ki marengkalinga na de. Beda. Kadua tana ibu-ibu e. Tabe puang, kira-kira pada ga biasa ki marengkalinga na de? Pada. Aro, lo puasa makkeda pada. Disibawani menonton sinetron. Boleh kamu diruntuh. Baca pada, Pak. Aga nasa gurutta. Itu matinulu e marengkalinga pesan-pesan agama, apalagi ri tujunna amatengengnge. Bebas. Mabela diasengnge stres. Mabela diasengnge stres. Jadi, ko engka keluargata cedde-cedde stres i, surong kau ni bebas. Surong kau ni bebas. Coba bayang, kamu kan pintar. Ayo, coba luar biasa. Aga nasa gurutta, orang mendengarkan pesan-pesan agama itu adalah terapi. Mengalahkan obatna, resepna dottoro e, ko mapeddi ulutta, lo ki di aga senna puskesmas, makkeda dottoro e, minum ini obat di tiga kali satu, mengalahkan itu. Kencangna diasengnge pesan-pesan agama, Pak, Bu. Depa dipegau'i, depa diamalkangngi, nappi diangkalinga, na magello dipappeneddingngi. Kencangna, Pak, Bu. Jadi, ko engka tau konro makuttu marengkalinga pesan-pesan agama, tajengngi pasti. Macawe diasengnge stres. Sedangkan biasa mopi marengkalinga na biasa mopi stres. Apalagi ko de mettona nengka diangkalinga. Alhamdulillah. Pak, mega de nopego basani. Ini lo lokka. Jamaahku engka lisu pammasena. Kutane jamaah, lokka ki ruwa-ruwasi. Nasaba jamaah masjid. Makkeda idi kalau maccarama ustaz kadenya, de mubosang, ya mangkaling ceramaku. Nah, kalau to kalau marengkalinga. Nah, tiga itu bisa makanya ada gurutta. Tapi makkeda dia sedih ke Paulo, ustaz kamali. Kegiatan. Nah, itu gaga maka-maka itu dena. Makkeda ustaz sebenarnya. Pada pun kau ustaz itu biasa keluarga aku ke sini pammasena mata saya tadi. Malam pertama takziah, malam kedua takziah, malam ketiga takziah. Maka ibu turun macceramah sehingga bosan tinggi de, lele tuttu sampai malam ketiga. Maka de, maka dimasak de, amatengnga tuttu dibahas. Jadi hari ini, malam ini, amat kematian dibahas. Budi pemeng, ada gurutta misalnya, kematian tu, malam ketiga kematian tu. Jadi jangan musappa ikonnya makadiana, pilkada. Dan nyonro, coba bayangkan, Pak. Hadirin jamaah takziah, insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi, Bu, de topa? De topa? Iya, Pak. De, tenang, Ibu. De to umek taye. Purani program 40 menit. Jadi, komuni metu HP, insya Allah. Selesai ni. Anu, apalagi aku mau pakai sound system ni. Biasa di Ustaz aja. Tadi malam di Sungai Musi, maka benda aja ki. Iwa gelo pada-pada i. Ya, namo de gaga penumpang, asal kama pakai, anu. Atau tu biasa sulukai. Luar biasa penumpang, maksud saya jamaahnya. Nah, ternyata mai dalam apa, Bu? Konye maikna, ko matonye salonna. Issa tu ide ibu-ibu e, warna ridi, segi empat ko. Iya, kapan tu ini ceramah? Kebetulan itu yang saya datangi keluarga. Jadi upidangi ro MC, maka tabe, tetambah-tambah, maka dulu jadi peluma. Walangi ro maik, maka di full distas. Makanya mau tetambah ke dini. Langsung maka di roro keluarga pusat-pusat komplit. Anu wase, jelas ini bicara anu ni. Maka anu, emergency wenni, Pak, malam pertama. Maka di, oh, malam kedua diganti. Maka iya, tapi tanya ni ya. Ya, anu, anu ganti. Puasa malam kedua, jokka sika, nasaba keluarga, itu kan cara aku. Uwitai sound system na. Pada-pada deh. Langsung ugelli si usappu-sappu makambe sandena bisa mappakutu sound system mo. Yang mali malam ketiga. Allahu Akbar. Coba. Kita lanjut. Di alam dunia ini terminal ketiga. Dari lima terminal, Pak, alam dunia ini terminal ketiga. Terminal pertama pole ni alam arwah. Siaga kita tak Puang Allah Ta'ala bamisi. Di sere alam arwah, kita transit di terminal yang kedua, alam rahim. Siaga ki ittata di alam rahim, lima terminal, satu-satunya terminal yang bisa diprediksi dan prediksi kita pas, ceddi ba terminal alam rahim bawang. Siaga ki ittata monro di alam rahim? Siaga? 9 bulan, 10 hari. Degaga monro sitaung, apalagi monro 2 taung, degaga. Engka monro di 2 taung di alam rahim, macai dokter Muskamat. Apa di dokter Muskamat? Jadi perlu wae. Jadi mahapi, mahapi baku tu. Renre tama iya di ruang operasi lo disesar. Masa lo monro minta kero? 2 taung lo monro masuk ni, kalau masuk, eh? Lo berdiri domo, eh? Asal gitu. Padahal ko mabbicara tello ki, Pak, Bu. Seddi pendapat to panrita, terserah idi toki percaya atau tidak. Maka itu panrita tak mabbicara gello ki, degaga la gello monro di alam rahim ketimbang di alam dunia. Magi, Bu, mau diminta. Mau diminta. Sampai. Jadi, ya, alena kakandaku bau tene, maka dilanjut-lanjut. Aku udah suka monro konya. Saya udah bersahabat dengan dia. Oke? Jadi, ulangi, 40 menit lagi. Jadi, ya, lo lisu, lisu, tidak masalah. Agak pindah kemana dia lota? Dia syukur waktu nakoso jolo. Alhamdulillah, aman aja, mengikuti lisu. Bagaimana tu kosongnya? Upo den rupangi, pangi, tu keamanan air. Kita kembali. Aga gellori alam rahim, Pak Bu. Alam rahim itu terima beres, terima jadi. Loki manre terima jadi, minum terima jadi. Dena pada alam dunia. Oh, berusaha lah. Maggalungi loki maggalung, idi pabbalu loki dolo mabbalu, idi pakantoro loki dolo makantoro. Supaya engka gajitta malini were diada bersama dengan keluarga. Di alam rahim, terima beres ya. Gellona alam rahim. Agapi gellona alam rahim. Di alam rahim itu, Pak Bu, degaga penyakit. Ya, penyakit. Maka di gurutta, yang jaga janin dari berbagai serangan penyakit yang akan menyerangnya itu adalah rahim itu sendiri. Itulah keistimewaannya alam rahim yang tidak diberikan di alam yang lain, termasuk alam dunia. Tiga penyakit, tiga penyakit, Bu. Alam dunia. Dua penyakit di alam dunia kemana ni mappakatau-tau. Engkani kanker e, engkani stroke e, engkani gula e, engkani ginjal e, engkani rematik e, engkani kolesterol e, engkani apa piro? Engkani asam urat e, engkani peddi isi, peddi eppo, peddi mata, peddi ati, sere ati, luttu ati. Mana ku di alam dunia? Sementara alam rahim degaga. Nah, agapi di alam rahim? Di alam rahim degaga to stres. Dega monro stres te, Pak Bu? di alam dunia. Oh, engka to stres, engka ibu-ibu tadi. Maka idi ibu de to engka di stres, maka di eba, maka iga pa stres ki, maka di lakkeku. Lakke napa stres. Terpaksa pun dato bapak-bapak. Idi bapak de to engka di stres, tappa langsung to korba. Maka iga pa stres ki, maka di bineku, maka pada-pada na stres. Ada yang stres di kantoro e, engka stres di sikola e, engka to stres di pasa e. Aro, de lecce maneng tana, pulang aku. Lecce maneng tana, awan na doti kaya. Ya, ke pura lo kemako tana dia. Wah, pabbalu. Maka Ustaz, Pak Guru, kadolo pajappi-jappi Ustaz, engka doti ka Ustaz. Ami sengka doti ki, ku na terang ke kamana na, iye, iye, iye. Ami sengka, iro biasa langgan aku Ustaz, lecce maneng Ustaz. Maka bah, ko witi keterangan cerita ta. Nakenna di doti memang ki. Bah, di doti memang ki. Waktu ini cerita ta, di doti ki. Maka dia Ustaz kira-kira, iga doti ka. Oh, apa dia naseng dukung. Terpaksa widangi maka deka. Uwangkalingi ceritata, engka metto dotiki. Tapi tessemu iyaro dotingi, ki dewi seng iyaro dotiki, idi mato doti aleta. Idi mato doti aleta. Karena kita iri, kita dengki, maka penyakit akan muncul, muncul. Biasanya di doti pada akhirnya alena mato mundangi doti alena. Jadi kalau ada orang yang iri, iri, dengki dengan orang lain, tunggu tanggal mainnya, maka pasti akan datang yang namanya, aga, sibiasa ni perasaan yang kedotiki, padahal idi mato doti aleta. Itu kakonya. Hah? Di Belanda, ya, Belanda. Alhamdulillah. Coba. Dari alam rahim, lecce siki matu, lecce ki di terminal yang ketiga, di alam syuhada, di alam syahadah. Oh, tega di alam dunia ini. Siaga kita di alam dunia, Puang Allah Ta'ala. Niki wedding dita keluarga yang sudah mendahului kita. Ada yang 40 tahun umurnya baru meninggalkan alam dunia. Ada 70 tahun umurnya. Ada 80 tahun umurnya. Ada yang 3 tahun umurnya. Dihitung jari, Pak, 100 tahun umurnya di alam dunia. Malewa-lewa dalam mata siapa bilang-bilang yang 100. Hanya dapil lima sedikit. Ada yang 118 tahun, ada yang 110 tahun, ada yang 102 tahun. Coba, luar biasa. Iya masyahoro iya megai 60, 70, 80, 60, 50. Ini rubawa. Ya, coba. Di selesai alam dunia, lecce siki di terminal yang keempat. Alam barzah, alam kubur. Apa pun di alam barzah. Siaga kita tak mau korban. Ittata monro di alam barzah melebihi daripada ittata monro di alam dunia. Di alam dunia 100 tahun, di alam barzah, Pak, bukan 100 tahun, ribuan tahun, bisa jadi jutaan tahun. Engka sisi di pendapat panrita makkeda, seandainya gabung di tiga alam yang mendahului alam barzah, masih lama di alam barzah. Arwah gabung alam rahim, alam rahim gabung alam dunia, tiga alam ini gabung waktunya, masanya masih lama di alam barzah. Ittata monro di alam barzah. Iga melo dita? Siapa orang pertama yang hadir di bumi ini? Alena neneta Nabi Adam. Tiga mana di makko, Pak? Engka maneng mopi makko di alam barzah, di alam penantian. Iga bukai, siapa orang pertama yang hadir di Bone, iye bukai kampota di Bone. Raja pertama, raja kedua, raja ketiga, seterusnya. Bahkan masih ada yang mendahului raja pertama yang hadir di Bone. Tiga mana di makkokero? Engka maneng mopi makkokko di alam barzah. Coba bayangkan, ini dulu bilangi, siaga generasi daseta, Pak, Bu. Siaga ni generasi daseta yang sudah berada, yang sudah tinggal kenangan, bahkan ini dulu cerita, hilang di peredaran. Ya sendiri berita neka, siaga generasi taissengi di Ustaz, maka aku dia sepuh, dan lubawi seng. Bapakku, ponaingi bapakku, disengi Haji Abdurrahman. Ponaingi Haji Abdurrahman, disengi Lato Laruna. Ponaingi Lato Laruna, eno wissengi. Tellu bawis. Walena, siaga disengi, 10. Tiga juga, alhamdulillah. Ke ibu-ibu tane, idi siaga disengi. Maka digawis, maka hi, malu bani bapakmu. Maka iya jadi bapakku bawa beserta saudara-saudara. Coba, apalagi kalau kita tidak hidup, de dirapi, de ditemaka, de ditele, maksudnya de ditele tota, de ditele neka. Saya, Pak Bu, de na kawite, disengi Lato. Magi, karena dia meninggal, saya lahir di tahun 80, Latoku meninggal di tahun 70. Jadi, Latoku mate, de ujaji. De ujaji, tena de ku maka de, dicerati maki urapi. Maka kelas siaga pi uturu idi de. Kelas 3 SD. Kaya de, maki de ujaji. Nah, biasanya, ini biasanya. Kalau kita tidak baku dapat, biasanya langsung hilang di perbedaan. Coba luar biasa. Dari alam barzah, Lecce siki matu. Aro, kapan kita pindah? Sampai kapan di alam barzah? Sampai sangkakala kedua ditiup. Sangkakala pertama ditiup, yang masih hidup di alam dunia mati. Mati mana? Seketika sangkakala pertama ditiup oleh malaikat Israfil. Sangkakala kedua ditiup, bangkit dari alam barzah, dari alam kubur, pindah terminal yang terakhir, yaitu alam akhirat, terminal kelima, terminal terakhir. Tidak ada lagi alam setelahnya. Berapa lama kita di sana? Inilah satu-satunya alam yang tidak terikat dengan waktu. Empat alam yang mendahului alam akhirat, semua diikat, dibatasi dengan waktu. Alam arwah dibatasi dengan waktu, lama memang. Alam rahim singkat, dibatasi dengan waktu. Alam dunia sementara, dibatasi dengan waktu. Alam barzah, alam kubur, ribuan tahun, bisa jadi jutaan tahun, tapi dibatasi juga dengan waktu. Alam akhirat tidak dibatasi dengan waktu. Itulah kampung halaman kita, tidak ada lagi alam setelahnya. Sebagian di antara kita di alam dunia, tanra cegona, tanra segena naseng alena. Ada orang, Pak, tidak percaya dengan alam akhirat, alam akhirat. Bahkan nakkeda-kedai, aga naseng, alam akhirat itu adalah alam dongeng, cerita, bohong, dusta, degaga iyatu, aga-aga ba iyatu, maka idi bawang, aga lo makkedangi. Coba bayangkan, jangankan mabbicara alam akhirat, akhirat itu ciptaan Allah. Mega di alam dunia, Pak, ko di media sosial. De' napercaya Puangnge. Makkeda kalo ko diaga. Terpaksa idi masa muda toni. Makkeda ki idi, Pak, ko de' melo cena. Pada meto ditai. Alam akhirat de' to ditai. Idi, Pak, tapi gellona alam akhirat, Pak. Yakkeda-kedai di alam dunia, bahkan didustakan di alam dunia, di alam akhirat tetep dinataju. Seandainya idi, pasti makkeda ki, dikira lolokka. Ko de' lolokka koni, nakkeda-keda ka, de' napercaya, naseng de' lolokka ko. Coba, nanti ketika kita di sana, orang yang mendustakan alam akhirat, dia akan berkata, alam akhirat alam yang nyata, alam yang pasti, ternyata alam yang luar biasa, tidak ada lagi alam setelahnya. Sementara alam yang saya bangga-banggakan di alam dunia, ternyata tinggal kenangan, tinggal cerita. Jamaah takziah yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nangis. Magi, Bu? Nanti tambah cedde deh. Ya, ya lanjut cedde, Pak. Pak, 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 lain. Saya itu senang ketika dikasih ini untuk aku, kamu punya nenek Pak Ami. Nenek Pak Ami, alhamdulillah, luar biasa. Puji ladde maccarita. Saya senang. Baru semua keluarga saya, amure-amureku, tanteku, naik semangat. Sampai-sampai dia mengatakan, "Oh, dia itu boleh tolai. Oh, keluarga ki, kau iya, Puang." Kita ini, Puang, maka dia kagere tolai, keluarga ki, maka dipahami. Mulai mama bongero, tapi ya, keluarga memang ki, nanti ya, dewa ki sebagai keluarga. Pahami. Ini pahami, sorry, istilahnya sering bercanda. Akhirnya memang keluarga ki naseng nenek deh, maka iya. Jadi keluarga ki tu pamina, jangan ya si pako-pako. Akhirnya iya, si keluarga memang ki, tapi ya, dewa ki sebagai keluarga. Wah, astagfirullah. Jadi di sini deh, Bapak Bu. Lima terminal yang kita lalui, ternyata ditelusuri satu-satunya terminal yang menentukan perjalanan kita adalah alam dunia. Di alam dunia, Pak, jalalo na ketu peddang ente. Cicekki bawang napinrengi umur Puang Allah Ta'ala di alam dunia. Pak, seandainya dua kali enak, uji coba pertama. Lokkani, lisuki pemeng, iya deh. Menentukan ladde ya alam dunia. Siaga umur napinrengi ki Puang Allah Ta'ala, katakanlah 70 tahun. 70 tahun itulah nanti yang akan menentukan perjalanan. Yanu, 40 tahun umuruna, 40 tahun itulah nanti yang akan menentukan perjalanan. Yanu, 30 umuruna napenrewe ri pammasena, 30 tahun itulah nanti yang akan menentukan perjalanannya di sana. Yanu, 20 tahun kasi umuruna, 20 tahun itulah nanti yang akan menentukan perjalanannya di alam sana. Jadi, iyaro umuruta napinrengi ki Puang Allah Ta'ala, aja lalo nengka to kasi sia-siakan, aja lalo. Ele nabbiang maneng, tangasso nabbiang maneng, rawe nabbiang maneng, wenni nabbiang maneng, de' managaga ka napaddeppungeng bekal. Egana napaddeppungeng, egana iyaro dipaddeppungengngi bekal di alam dunia, Pak. Egana luar biasa, masa degaga diala. Masa degaga diala ceddi, Bu. Mengumpulkan bekal di alam dunia itu tidak mesti sama, masa lo pada na beda profesi. Ustaz e, one day one juz, oke. Pak Ustaz to sehat. Iyaro malessi mattahajju, oke, attahajju ki mano. Kappa gosi monro kelebihatta. Tapi iyaro malessi mattahajju, aja lalo mupandang enteng jadi mattahajju. Mage, nasaba engka jangan sampai alena engka tosi napaddeppungeng, idi de dipaddeppungeng. Engka to mappaddeppungeng di alam dunia, mabberjamaah di masiji e. Jadi mabberjamaah di masiji, kamu pandang enteng dengan berjamaah. Jangan sampai alena de nano mabberjamaah. Nasaba engka nenena najagai, malasa, napanre, napinung, napoto. Satu kali dia kasih makan neneknya yang sakit itu, bisa jadi pahalanya lebih berat daripada salat berjamaah kita di masjid. Jangankan pada-pada kita di masjid mabberjamaah, de dipandang enteng. Arian de nassempajang sunat tahiyatul masjid, iya. Tapi massempajang sunat qabliyah. Aro massempajang qabliyah, de dipandang enteng, de nassempajang sunat qabliyah. Mage, Pak, jangan sampai alena pura massempajang, massikkiri di. Subhanallah, wakka 33, alhamdulillah, wakka 33, Allahu Akbar, wakka 33. Ala idi, massempajang sunat qabliyah ki, massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi de nassikkiri. Ada orang yang mengumpulkan bekal, ya anu massikkiri. Ya cerita ya rodo de nassikkiri. Mage, iga na missengi lalo celengangnge. Atteppangi alena sepuh-sepuh, idi dipalebba bawang. Berarti dia mengumpulkan bekal dari celengannya, tapi dia tidak mengumpulkan bekal dari zikir. Iyaro maccelengangnge, ya tosi mupandang enteng iyaro naccelengang. Makkeda, baru-baru toko ku matterima. Masa na pala baba celengangnge, rugi. Wih, rugi pero, dongo pero, atu tuki. Jangan sampai di maccelengang kita, tapi purata massempajang sunat ba'diyah, langsung lisu. Alena todangi massikkiri, makkalu-kalu bilang-bilanna, la ilaha illallah, astagfirullah, jadi kesalawa. Coba, satu kali zikirmu itu, zikirmu itu adalah bekalmu, dan bekalmu itu pasti kau butuhkan nanti di alam sana. Berapa banyak nanti orang di alam barzah menangis ingin kembali di alam dunia, napi melo lisu massikkiri. Langsung nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, uitani Puang, pahalana sikkiriku Puang. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar Puang. We Puang, palisuka pemeng Puang." Mage, makkeda kasi mangeribi ba subhanallah. Issa de gaga, subuh de to gaga, loro de to gaga, asra de to gaga. Palisuka pemeng Puang. Coba bayangkan. Iyaro massikkiri sempurna zikirnya, tapi ternyata nite pahalana sempajang sunnah tahiyatul masjidnya de gaga. Langsung makkeda, "Puang, palisuka Puang." Nappi melo lisu massempajang sunnah tahiyatul masjid. Iya mati dulu massempajang sunnah tahiyatul masjid. Neke de nassempajang sunnah qabliyah. Nappi melo lisu massempajang sunnah qabliyah. Parjina, e Puang, parjina. Na'mal shalihan, nappa ka loppi ko manengi. Inna muqinun, nappa ka yakin, manappa ko yakin. Makkeda malaika, manappa ko yakin. Pawitani Puang. Wettunna di lino, wangkalinga bawang. Makkeda Puangnge, "Dena wedding ko lisu. Dena wedding ko lisu. Pa uppanna, uppanna lisu ko, bocor i soale." Macam tu, upalisu ko di alam dunia, mappogani balo ko di masiji, mappogani ba mengaji, mappogani ba, pa magi pura mita ni, pura manenni mita pahalana. Temanmu yang masih ada di alam dunia, de nengka naita pahala sempajanna. Mappammula nana, mappammula maraja, marajani, lettu ni macua, mabberjamaah tuttu di masiji, lettu to makkokko de nengka naita pahalana sempajang berjamaah. Pura naita pahalana. Pura naita pahalana. Pak, dan pura ni, kita maka, nanti kita mati, kok pura masa kita suruh di masiji, kok. Maka kena pura naita pahalana sempajang. Nanti kita maka pengajaran sih, atau kena di bola ada pura. Degaga kan itu. Wakka siaga ni massumba di masiji e, siaga ni masiji disumbang. Wakka siaga ni mappassu di 1000, 10.000, 20.000, 100.000. Nengka disseng. Siaga ni masiji. Ya apa metu dite, Pak, pertama di alam barzah. Ada kirima, ko pura massempajang di alam dunia mangaribi, ada kirima, pole tegi ye. Jatata pole Masjid Makmur, puraki massumbang karo wettero. Padahal de cedde passumbangku kasi 1000 rupiah seumur hidupku, tapi engka jatata. Pole tegi ye, Soko Recca. Pole tegi ye, Nurus Salam. Pole tegi ye, Nurut Tijar. Pole tegi ye, de. Wih, kepa. Tama issa, depa naselesai mastor. Tama di rekeningnge di alam barzah. Jadi itu rekeningta, Pak, tabbuka di dua alam. Alam dunia tabbuka rekeningnge, idi liseri, itu siko di alam barzah tabbuka rekeningnge, diliserakki. Otomatis diliserakki. Jadi ko engka amal jariata. Engka matu koro sitampe kuburu, siakkedai, engka, kita ada kiringakki ke silo. Ini tuh, mau semua di masjid, makkeda basa ini. Makkeda, Pak, degaga. Manessa degaga. Mamisseng, Pak, degaga kiringakko. Jadi, Pak, kiringakko Nurus Salam bawang. Di Masjid Makmur degaga. Barang liwa sekke biasa. Maka tongetta liwa sekke dah, Pak, Bu. Itira proposal. Maki boleh tegi Masjid Makmur. Oh, tanya bolaku karo mana kau nyelok kemellau. Maka jino semana nak rumah anu, kajana ini, apa ni mulai jana. Coba bayangkan. Narampe gurutta tega ki, tega kina. Waktu ma pesantren. Tegaki, tegaki nawa pokokna matu dalle'mu na engngerangngi na tegaki, tegaki leppa massempajang. Usahakangngi teppangngi dui ko ri caleganna minimal namo siaga, namo sisebbu. 1000 seumur hidupta. Tegaki, tegaki, leppaki juppa, lokaki ri juppana, leppaki teme sebelum tinggalkan sappa caleganna teppangngi. Oh iya masigi depa nengka wassumbang, teppangngi dicella. Agi bulo mungkin dicella. Anya iwaseng. Tapi insyaallah. Oh, de ulle dicella Ustaz, di biru, teppangngi di 50 sebbu. Coba bayangkan. Laba siki matu, mati masigi purani seddi. Nih, leppa siki. Teppangngi ni, dawa-dawana, Pak, purani jasa. Indokna. Coba bayangkan. Ya, akhirnya matu mega dipalisungeng. Engki sumbangammu, he. Engki sumbangammu, bakal matu dipalisungeng. Agana dipalisungeng, Pak, temena. Iteme 2 liter dipattu doang. Anu lo dianggi, ibamu store. Denang kerena kumatteppa dui, lepa kebatteme. Woi, anyalani 2 liter. Selama ko dipattu doang. Bayangkan, Pak. Sente. Kapan kasih ibu-ibu teneka. Maka di Ustaz. Kan lagi. Jadi, semua mesti yang saya singgah Ustaz, massumbang amat teppa kaya teppaki. Yang sekke teppaki, namu 1500. Makana kalau ki lokka, pak, kalau sekke ki, sampai memang ni. Sampai memang ni. Sok-sok mati sisuk, sisuk, jadi 10 sigi na wawo. Jadi, tahu aja. Makana maka dau ya, de lo leppang Ustaz. De lo leppang teme. To, tahan di tememu. Nakenna ko kencing batu 20 juta malayang. La sekke. Maki de leppang makate, Ustaz. Makate ga, di ko di Pertamina. Di Pertamina, di Kacalegang. Maka iko bawa la sekke. Coba bayangkan, Pak. Maka ko mencoba ngopi. Tapi nanti suatu saat ketika ko tama ko di alam barzakh. Alena Puang Aji makkukke tamani di alam barzakh, mita maneng sekian totalnya. Apalagi alena Puang Aji, Pak. Eppa masigi dua rumah berjamaah. Masjid Makmur, Masjid Nurussalam, Nurul Tijarah di sini di BTC, Nurul Tijarah yang di Palakka juga. Coba luar biasa, hampir sempurna sempajang berjamaah. Coba, bahkan kadang-kadang anakna, menurut informasi anakna, biasa naccani ambo'na lokka masjid. Ya nambo ta lokka ambo, mengerti ni tu Puangnge, pameconi. Coba baik, lokka sedih makkeda, mangkalinga ceritana ro, akan apa-apa to, koro matu anakmu. Ina ta lokka Bapak. Oh, ini masjid Bapak, mengerti ni tu Puangnge Bapak. Puangnge sudah suruh mengerti. Coba bayangkan, kenapa orang tua ingin sekali ke masjid, padahal dia nulis isinya? Karena itu ketika kita tanya, ada jamaah ke Masjid Makmur, Pak, kita naik. Makkadaka, maneng kani di kuat ini sebenarnya uji ki kino masiji e, kuni di budang nas, bukan nak di bola massempajang, apa ada sedih ukuran, sedih ukur massempajang. Coba bayangkan, ada yang lebih sadis. Dicokro. Luar biasa, Pak. Nrokoi massempajang, tettongi massempajang, pappada posisi nroko. Nah, paham maksudnya, Bu? Buku nih. Pura massempajang te, pura ni mattarawe te, tuda-tuda ka maccerita, maka Puang, ini sebenarnya Puang. Ini nanuki, apalagi kan ye sunnah mo Puang. Sunnah mo, tarawih sunnah mo. Napaga napo, ini pelajaran, papadi tena, na calla ka uti, aga naseng. Makkeda Ustaz, seandainya tennya alebbirenna disengi sempajang berjamaah, na de uno masigi. Coba bayangkan. Nabitta sendiri makkeda, makkeda Nabitta, seandainya ummakku naita pahalana sempajang berjamaahnya, dia akan datang walaupun dalam keadaan merangkak. Katokko ji pura runtu di Masjid Al Mukarrabin. Coba bayangkan, makkatenni-katenni, Pak. Di tiang, makkatenni-katenni tama. Massuni te, alena de panassu, Pak. Makkatenni-katenni si pelan-pelan, Pak. Makkeda, Pak, luar biasa ini. Coba bayangkan. Ada jamaahku, Pak, luar biasa. Dia nasihat, Pak. Dia nasihat. Kudita secara fisik sebenarnya dia nawajib massempajang. Dia nawajib, tidak ada tuntunan. Dia nasihat. Bahkan ada yang mendahului ini, iya, mako kekang, madang dulu mau merah bicara. Ada yang mendahului, dia dulu merah bicara. Asa kapu massempajang, Pak, sama-sama ki massempajang. Nako purani makkeda idi mange, "Assalamualaikum warahmatullah." Dia menre tetto masku, padahal dia tidak masku sebenarnya. Ada kalaina. Nappa ko massempajang sunnah, semua saf nonre massempajang sunnah. Maka sunnah aga naro? Oh, tappa engkana anggota jamaah masjid. Kebetulan majjama di Polres. Maka Ustaz, mage, ueksekusi ni. Betul, waccani tama. Ucalle ko tama. Pak, ko tama Ustaz, kada de na pura bisai anu nak. Ujunna, diwakka bodi alo merah di madeppe. Tapago pidangi rodo polisi. Pak, jumpa tama, jumuan, jumu eksekusi. Biarkan dia masuk. Iga padette atinna. Pertama di masigi Puang Allah Ta'ala. Padahal degaga kewajiban melekat dirinya untuk melaksanakan salat. Pak gila. Nah, mapale tamai. Seolah-olah Allah ingin berkata kepada kita yang sadar, wahai yang sadar semua yang ada di luar sana, tama massempajang, magai, Pak, iko engka kewajiban, engka konsekuensinna ko de mupegau'i. Ko alena de napegau'i, de masalah, Pak, gila. Tapi ko de metto melo pale pegau'i, sekali sisele bawang. Alena sadar, iko gila. Ko iko gila, degaga tanggung. Coba bayangkan, Pak. Hadirin jamaah takziah, insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya, kita mau pemilu nanti. Nanti di alam barzakh, ini mau di alam akhirat, di alam akhirat kok luar biasa. Ada yaumul hisab, ada di padang mahsyar, ada di tiang siratal mustaqim, ada surga dan neraka. Alena pematu gurutta dan malam berikutnya melanjutkan cerita sini. Inilah barangkali yang kami sempat sampaikan. Mudah-mudahan